Jotson Rongphar kithitang arpum kelongpon. Ingdeng 47 Dimasa Student Social Freshers Meet Diphu Government College Unit pen kepamanpon. Dokmoka ahithi along Dokmoka Municipal Board lapen Self Help Group atum pen kepangthir asai kedengpon. Aphrangsi North East Karbi Live kelang arat do-an aphan kardom pajir-iklo. Neli birta thanbangpi Sami Merlin Ingti Katharpi. Tadi pini Prime Time birta angton pen arjupon-iktha. Jotson Rongphar kithitang arpum kelongpon. Nijang Karbi Anglong Hongkram Senaro Rongmekar karlitang Jotson Rongphar kithitang arpum pini Phre achiklo niphai 2 Urmi arni longponlo. Patumi Phre achiklo niphai 1 Bhomkuru arni adap porphai 5 malom pen karlitang Jotson Rongphar hem pen avedetsi anerlo porphai 10 malom achor Purnima Kramsapi lapen asopi asopo atum karlitang Jotson Rongphar aphan kiri do thekthe sang thekthe si ribomlo. Ribom ribom ahut karlitang Jotson Rongphar kachethon asandal lapen kachingthang ape ri abang langroi akung along chetheklonglok pen karlitang Jotson Rongphar langroi arlo si domene pu chehonthepon pen Vothatlangso raikom saikhi atum aphan tokjir alo pen lamhoi piponlo. Lapen lapu anat Vothatlangso raikom saikhi atum sitame birta karjulong pen karlitang Jotson Rongphar langroi arlo si domene pu kahonthe dam ateng pen karlitang Jotson Rongphar kithitang arpum riponlo. Lapuson ribom ribom ahut elong Pandit Ghat pu adim alongsi karlitang Jotson Rongphar kithitang arpum longponlo. Lapen Vothatlangso raikom saikhi atum chepari dengponsi PM mate postmortem aphan sai dengponlo. He? Kosonsi lapuson nangli hem asor hem pen kavedet? Kavedet mane neliphan nangji ke. Lamang ke. Nangji ke, ajuta aju pangthang na nangji ke, nangthur nangthur the meya hota hai. Ampare ke, pinilo. Bu sang chipilo, abang, kono ni pu Rongbong si bang bon pujal he. Bai Rongbong ta chiri dun thai lo thengle. Ampare ha, aphi pina an apor 12ta malom lo, ro chiri dun thu long kam long he. Sander theklonglo. Sander theklonglo lang pare. Langhe si dui bon pujalo. Ge si chaklo jalo langpi ha chaklir lo he. Pare ke halatum risomar korjang atum barilo. Pare pen mang ta long thu-ik loklo. Pare bang bang ta ribom theklongle de la bang bang bung ke. Komantu si hem pen kaveklo? Tumi adap. Adap, 5ta baji adap. Te la non nang, la hem pen kavek nangli chor-iklo kedi? Oh, kalang. Amen kone ini? Jotson Rongphar. Arta ko-an bak si do? Lake pina an bang do-ikpo bo. Arta do-ik ulole. Non ta long-ik lang di? Oh, longlele. Te labangso pu nanglitum police atum aphan FIR pidamlo ma? Oh, patuve arni kangsam si dam. Lapen vanglo ma alanglitum ta police? Oh, vang. Vanglo di. Ante non labangso nangli hem asor kavedet aputhak police atum pen ri tarlibomlo ma? Oh, tarliblele he. Ta nelitum cheredi bomle he. Chethan-ik bomlo pujale. Pen ribomlo ma? Oh, ribomlo. Longkam bithi dam dam-ik bomlo he. Itum ta. Nangli bang achor-iklo kedi? Kalang. Nangli men bang ka? Purnima Kramsapi pu. Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Hongkram pen Longki Rongpi report, North East Karbi Live. Tangte non adunthu abirta arju-iktha. Ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rongje 2023 apharman Singhason constituency arlo Langbung Dingpi pathu aklam along sai keklem pangchengpon tanglo. Lakha 20 Singhason constituency arlo Langbung Dingpi pathu aklam along non nangkeleji Phre chiklo niphai 21 pen 24 arni Havar Karbi Riso Nimso Rongje 2023 apharman kebiponji adim sai keklempon. Bangso JKYF along Tirikam amaiphu Amarsing Tisso, Rap maiphu Mensing Ronghang, Konchungbang Atis Terang atum si sai keklem amo an chelangdunlo. Pherangke atum kahumri dam ahut nangpachinidun ke lapu henlo kedamtang aningkan pen pining aningkan si alir alon chipipon thuji pusi nangpachinidun. Tangte hadak rat atum pen le lamthe arjupon sinang. Don Karbi Anglong solangdo arat aphan. Nelitum Singhason Havar Amei pen sitame non kevangji ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mesen me-et pen karcho ketalon ponji aphan nelitum chesik chedang ponbomlo. Labangso nelitum sai kechengpon labangke Chiti achiklo niphai 21 pensi nelitum chengponlo. Lapen labangso along nelitum Singhason Havar Amei aphan jasemetpet ardi nangpidun mate nangcherap chetodun. Labang nelitum ning chethenei, ning chingsamnei, chinghonnei akehai Sir Amarsing Tisso, Karbi Anglong Autonomous Council EM, alangli ahin pensi nelitum aphan nangcherap chetodunlo. Adim abangke? Adim abangke nelitum Langbung Dingpi kepathu aklam alongsi nelitum padoponpo. Labangke nelitum chengponji niphai 21 Phre achiklo. Phre achiklo 21 pen 24 angbongsi nelitum labangso Rong Aje pajutponpo. Jasemet laso festival ahut non kechipetir pipon laso committee atum ke konat pensi, konat pen arong asor penlo, dak arong det ma mate along kaprek kaprek pen ta dolo? Laso chepatirpi abangke lake arong pupidetlo, itum Singhason Havar angbongsi nelitum arpu chepekponlo. Alir alon ke pachuning ason thakthakji ma mate pining ong arong alir alon chipi ong lapu tong? Alir alon abang nelitum an kedamtang apor pen pining abangsi lapu-an si alir alon piponji pusi nelitum ahin pen sitame matha pulo. Lapen anpar sitame tirkam ahin pen sitame laso kemesen mate alir alon kipiponsi kemathapon apor abang chipiponlo. Manja pen Momita Timungpi report, North East Karbi Live. Tangte non adunthu abirta arju-ik tha. Ingdeng 47 Dimasa Student Social Freshers Meet Diphu Government College Unit pen kepamanpon. Patumi Phre achiklo niphai 1 arni Langkung Habe Memorial Town Hall Diphu along Dimasa Students Union mate DSU Diphu Government College Unit pen chepatirpi ponsi maiphu Amita Langthasa, chunbang Biswajai Hojai atum japonsi adap porphai 7 apor pen lama ingthursi ingdeng 47 Dimasa Student Social Freshers Meet amei pamanponlo. Bangso amei along alohi aman pen kachetongdun Tilottama Hasnu, MAC, Karbi Anglong Autonomous Council, Johnny Timung, MAC, Karbi Anglong Autonomous Council, Dr. Mongve Rongpi, MAC, Karbi Anglong Autonomous Council, Phengphiga H Rengma, MAC, Karbi Anglong Autonomous Council, Dr. Manha Bathari lapen Dr. Amrita Diphusa, Mrs. Snigdha Kemprai atum chetongdun. Anparta bang 100 sose lo charli osomar atum mei along chetongdunsi alir alon pidun pen mesen pen mei pachunpon. অ', আচ্ছা, আজি এই প্ৰগ্ৰামটো হ'ল, আজি আমাৰ ডিমাচা student social freshers meet Karbi আংলঙত থকা, স্পেচিয়েলি অৰ্গেনাইজ কৰিছে ডিফু gov college, Dimasa student union Diphu government college ইউনিটৰ। মইতো, মোৰ নাম ধীৰাজ ডিফুচা, প্ৰেচিডেণ্ট ডিমাচা ষ্টুডেণ্ট ইউনিয়ন কাৰ্বি আংলং। এতিয়া প্ৰেচিডেণ্টটো এতিয়া এই মিটিঙত আছে, তেখেতে ব্যস্ত থকাৰ কাৰণে আমাৰ এই ওচৰত আছে এই ছেক্ৰেটাৰী, তেখেতে DSU Diphu gov college ইউনিটৰ। যে লাইক আমাৰ আজি উদ্দেশ্যটো হ'ল যে লাইক আজি এইটো ফ্ৰেছাৰ্ছ পতাৰ কাৰণটো হ'ল যে লাইক আমি এই ডিমাচা ষ্টুডেণ্টবিলাকক আমি মানে এডুকেশ্যন এৱাৰনেছ আনিবলৈ, যে লাইক আজি মেট্ৰিক পাছ কৰি অহা বা ডিগ্ৰী পাছ কৰি অহা বা মাষ্টাৰ ফাৰ্ষ্ট ইয়েৰত কৰা বা বেলেগ বেলেগ লাইনত যোৱা কিতাপবিলাকক মানে আমি এটা এনকাৰেজ কাৰণে আমি এইটো ফ্ৰেছাৰ্ছটো পাতিছে। এইবাৰ পৰা আমি 47 বাৰ হৈছে ডিমাচা এইটো ছ'চিয়েল ফ্ৰেছাৰ্ছ মিটটো। তো এইটো কাৰণে আমি ইয়াত যে specially to welcome the new fresher students, Dimasa social fresher students। আৰু ইয়াত কাৰ্বি আংলং বুলি ক'লেতো ইয়াত আমাৰ হোজাইপুৰ, নীলাপুৰ ফালৰ পৰাও আছে, ধনশিৰি, মহং, দিজুৱা, মাঞ্জা, তাৰপাছত ইভেন ডিমা হাছাওৰ ষ্টুডেণ্টবিলাকো আছে, আৰু ফ্ৰম নগাঁওবিলাকৰ পৰাও আছে, আৰু তাৰপাছত এই কিবা নাগালেণ্ড ফালৰ পৰাও আছে। কাৰ্বি আংলং যিমানটো ঠাইৰ পৰা আছে, ডিমাচা চবৰ আজি ইয়াত গোট খাইছে, মোৰ then about 1000মান হ'ব। আৰু তাৰপাছত আজি মুখ্য অতিথি হিচাপে আমি মানে লোকেল 19 ধনশিৰি কনষ্টিটুৱেঞ্চিৰ লোকেল MAC বাইদেউ তিলোত্তমা হাছনুকে মুখ্য অতিথি হিচাপে আছে। তাৰপাছত লাইক অনাৰেবল লুম্বাজংহৰ MAC guest of অনাৰ হিচাপে জনী টিমুং ছাৰ, লগত আমাৰ ডক্টৰ মংবে ৰংপি, এডুকেশ্যন এৱাৰনেছৰ তেখেতে MAC হয় তথা এডুকেশ্যন এৱাৰনেছ এতিয়া যোনটো mission doctor CM Tuliram ৰংহাঙে যদি আয়োজন কৰা education awarenessৰ বিষয় লৈ ছেক্ৰেটাৰী মংৱে ৰংপি আহিছে। তাৰ পাছত, লাইক, আমি ইয়াত মানে কাৰ্বি আংলঙত এডুকেশ্যন এৱাৰনেছটো কেনেকুৱাকৈ দিব পাৰিম আৰু ভাল দিনত যে যাতে যেন মানে আমি গ্ৰাছৰুট লেভেলত এডুকেশ্যন এৱাৰনেছটো, ফাউণ্ডেশ্যন লেভেলতো যে এইটো চিন্তাধাৰাটো লৈ আমি মানে সেই পদক্ষেপটো লৈ আমি আগবাঢ়িবলৈ বিচাৰিছোঁ। লগতে আমাৰ ফেনপিগা ৰেংমা, অনাৰেবল MAC, ইহঁতি আছে। তাৰ পাছত, লাইক, আমাৰ এপইণ্টেড স্পীকাৰ হিচাপে মানে ডক্টৰ মানহা বাথাৰী, চাইণ্টিষ্ট, তেখেতে এগ্ৰিকালচাৰ ইউনিভাৰ্চিটিৰ ফালৰ পৰা, ডিফু কেম্পাছ ফালৰ পৰা আহিছে। লগতে মানে আমাৰ ডক্টৰ অমৃতা ডিফুচা, এই কিবা তেখেতে professor biotechnology, Saint Joseph University, Nagaland, ডিমাপুৰৰ ফালৰ পৰা আহিছে। তেখেতে আমাৰ ডিমাচা হয়। আৰু তাৰ পাছত, লাইক, আমাৰ ইয়াত কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ সভাপতিও আছে, আমাৰ নিমন্ত্ৰণ কৰা হৈছে, আহিছে, তেখেতে মিটিঙতে আছে। তাৰ পাছত, লাইক, এটা হিল পিপল কালচাৰেল ফৰামৰ chairman, secretary general সবেই আছে। আৰু তাৰ পাছত, লাইক, এতিয়া মৰ্ণিং ছেশ্যনটো আমি ফ্লেগ অফ কৰিলোঁ। ফ্লেগ অফ কৰাৰ পাছত এতিয়া আমি এই ভগৱানক মানে আশীৰ্বাদ লৈ এই অ'পেন ছেশ্যনটো গঠন কণ্টিনিউ কৰি চলি আছে, এতিয়ালৈকে বৰ্তমান শেষ হোৱা নাই। তাৰপাছত ইভিনিং ছেশ্যনত to interaction with the new social fresher students, ইহঁতৰ লগত কাৰণে এটা স্পেচিয়েল প্ৰগ্ৰাম ৰাখিছোঁ আমি। তাৰপাছত, লাইক, এতিয়া তাৰপাছত আমাৰ আজি মানে ডিক্লেৰেশ্যন হ'ব যে, লাইক, কোনে Staff reporter Govind Tisso report, North East Karbi Live. Tangte non adunthu abirta arju-ik tha. Dokmoka ahithi along Dokmoka Municipal Board lapen Self Help Group atum pen kepangthir asai kedengpon. Swachhata Hi Seva pu athe pi-en ponsi patumi Phre niphai 1 arni Dokmoka Municipal Board lapen Self Help Group atum pen kepangthir asai kedengpon. Prime Minister Narendra Modi ahin pen kepangdakpon Swachhata Hi Seva pu athe pi-en ponsi patumi arnisi apharman All India along tame kepangthir asai kepadengpon toi dolo. Lapen ahavar tin ta mena mena hithi along kepangthir asai kedengpon pado. Sonsi Dokmoka Municipal Board Chairman, Ward Commissioner, JE, Vice Chairman atum pen kepangthir asai dengponsi Self Help Group atum pen Dokmoka ahithi along kepangthir asai sitame dengponlo. Sonsi ilitum kepangthir asai lake pini si pangthir chot nangji, penap si pangthir chot nangji pu alam ave. Ilitum ahithi pulo tangte ilitum mena si chepangthirpon nangpo. Hithi pulo tangte mena hem achatai lo pu mathaponra kaike arni tame kulat along kepatertedetji aphansi choningriponlo puta Chairman, Vice Chairman lapen Ward Commissioner atum ahin pen choningri padopon. Asai alam, pini kepangthir asai alam. Lalo, pini abangke, pen Indian government pen all over India laso angkang along, pen tarik 1, ghonta 1. 1 tarik, 1 ghonta. Laso asai si dengponlo. Lapen mainly laso kedengpon abangke penap 2nd October Gandhi Jayanti arni lo. Lasi jen aningkanvang ason abangke 2 tarik si laso asai abangke dengponbom. Seta penang abangke jodi Indian government la Modi a government ahin pen jen 2 tarik abang kalilo 1 tarik. 1 tarik 1 ghonta pu laso a-theme enpon pensi pini abangke dengponlo lapen Municipal Board pu angkang ke chot kalilo labangke jen all over India laso abangke pini saphai la Swachhata Hi Seva. Dei, jo laso abangke laso asai dengponlo. Lapen pini laso pachetongdunsi nelitum Dokmoka Municipal Board Chairman, Vice Chairman, lapu JE pen chenglok, angton Commissioner atum pen chelangsi nelitum dak Dokmoka Municipal Board angkang along la Self Help Group atum do-an aphan pen chelangpon pensi nelitum laso asai abangke dengponlo. Itu kan sa la bangso asai abang along kaprek kaprek sitame lason dengpon. Lake along tin pusitame dengponlo. Pini nelitum dak pusitame la elongvet kali, nelitum ward throk do, ward throk pen ahavar tin location hini hini. Lasi 12ta adim abangke nelitum dak pen sitame pangthir asai dengponlo. Lapen akaprek kaprek a-town along pusitame laso asai abangke dengponpo pini arni abangke. Adim abang than pon bisa. Ini dak si mane sai dengpon laso adim. Pini labangke lalo ward number 1 pen abangke jeneba lata ward number 1 lo, non la bus stand lo, lapen la multi utility building laso athengno, la ward number 1 lo, ward number 2 abangke weekly market, lapen daily market, ward number 3 abangke Dukor Arong Tiniali, lapen Longkam Teron Road, ward number 4 abangke hula business building center athengno, lapen la medical hospital athengno lo, ward number 5 abangke nelitum hala higher secondary athengno pusi allocation pilo, lapen ward number 6 abangke nelitum la cinema hall athengno lo, lapen la hala Saint Xavier School athengno. Dongmukak pen Singrongpi report, North East Karbi Live. Tangte pini prime time abirta lapu-an si kangton-iklo, kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.